No nii, Robert, uus hooaeg, uus meeskond, korvpalliklubi Viimsi Noto, sinu leivaks on hetkel. Räägi nüüd, kuidas on uus alustik sinu jaoks siin Viimsis? Alustik on väga hea, selles suhtes, et kõik saal, kõik publik saalis, treeningud, kõik on nagu super. Mängude koha pealt nii palju, et no, iga mänguga läheb asi paremaks, aga ikka endal nagu kripeldavad mingid asjad, et nagu mingit asjad olukordades teen midagi valesti ja vahepeal tuleb välja ka, aga eks iga mänguga läheb paremaks selles suhtes, et üldiselt võib rahul jääda, ma arvan, et esimese kolme mängu kui eelmine mäng väga, väga kurb, aga see kord kodusaalis tegime selle kõik tasa, ma usun, publikule. Kuidas muidu sinu jaoks meeskonna tunnetus on selle kolme mänguga olnud? Kas on juba ühtseks läinud või on natuke liiga, natuke logiselt nii siit või seal? Ma osasi mängijaid teadsin juba varemasemast ajast, need vanemaid mängijaid. Noortega suvendumine on üsna hea selles suhtes, kõik noored on nagu mängumehed ja selles suhtes nagu inimesena ka nagu head inimesed. Ei ole mingit nagu rimma ja kõik suvendumine oli super selles suhtes. Selge, aitäh sulle ja jõudu jaksa siin Viimsis. Aitäh!